fuck it up. But did you? Yeah, go stand over there. Go stand over there. I'm not getting up now. I'm so comfortable. I had Yaya here and old Bella and maybe Dean. I'd be all right. Maybe even Dean. Maybe even Dean. Dad. Dad. Do you wish the pets were here? What? Do you wish the pets were here? Pets? Yeah. What are they gonna do? Yeah, they're gonna go in full. Steam's gonna kill things. You know, the usual. Okay, shut it off. Shut it off. Nek pusti što govore ljudi, nek srce mi tvoje sudi. Ostajem sjelo, yo te quiero, yo te quiero. Što je moje, to je tvoje, nije kasno za nas dvoje. Šta ste rekli to? Ena! Ajde, ajde, zlato moje. Ena! Ja sam ko srna gonjena, jer sam ti zabranjena. Daj pusti što govore ljudi, nek srce mi tvoje sudi. Ostajem sjelo, yo te quiero, yo te quiero. Okay. Ajde, ajde, zlato moje, što je moje, to je tvoje, nije kasno za nas dvoje. Šta ste rekli? Volim, kad te zadovoljim, volim, kad ti udovoljim, volim, kada te usrećim i kad ti pamet pomutim. Ajde, ajde, zlato moje, što je moje, to je tvoje, nije kasno za nas dvoje. Ajde, ajde, zlato moje, što je moje, to je tvoje, nije kasno za nas dvoje. Ajde, ajde, zlato moje. Jedan! Joshua, you liked it. Try to You ordered chicken, right? Yep. Chicken and fries and prime. What is it, Bob? This is a ribeye. Ribeye. Is it good? French, what's it called? Charolais beef. Ribeye. Mine is Argentine. Look at this, delicious. Pola 9 uveče, posle večere. Večeras ja ulazim u klub, prva mačka, plesna kraljica. Obješte epizodne nule, ja sam glavna uloga svih predstava. Ne vidim dobro, Thank you. jesi li to ti? I to ne s jednom više mnogo nego stri. O, sve su iste plave kose peglane, poništene marke taksene. Don't be obnoxious, taking people. I'm tipping her. Gledaj tijelo, She knows me. ne gledaj na Rolex taj, slušaj usne što Where are you now, piša guys? kuću.
mi imala do sad. Ma kad sve zbrojim ništa tuga će me rjad. Ako si prvi čovjek ti na svijetu, prvi uopće što ne kažeš, moj Adame. Gledaj tijelo, gledaj vrat, ne gledaj na Rolex sad. Slušaj usne što ti šapuću, ljubi ruke što te miluju, u prolazu. Idemo brate! Bile moje, gotovo je, šta mi radiš, šta mi radiš, bile moje, šta mi radiš. Gotovo je, šta mi radiš, šta mi radiš, bile moje, šta mi radiš. Da čuje! Ona! Jej! Is it cold? Cold? It is, eh? It's freezing, eh? Eh, Ba? Come on, jump. Come on. Come on, I'm running out of batteries. Are you going? Come on. Ja sam bila tvoja mala All right, now you can jump in. i samo sam za te zvala. Is it I nice? sad kad sam prosvitala, zbog tebe sam zaplakala. Ti si sad ruža moja, ali ja nisam ljubav tvoja. Previše sam mirovala, lipo riči od mornara. Previše sam mirovala, lipo riči od mornara. Dalmatinka, Dalmatinka, tri ljubavi svoje imam. Prva mi je gospe moja, druga mi je ljubav tvoja, a treća je bila voja. Dalmatinka, Dalmatinka, How was it, Bob? ljubavi svoje Cold? imam. Prva mi je notice it didn't wanna come on. gospe moja, druga mi je ljubav tvoja, a there's that treća je bumble. bila voja. Hvala Beograd! How was it, Joshua? Ti si moja zvizda sjajna. Ben, malo tiše. Ti si moja prva tajna. Sjećaš li se našeg žala? Di sam tebi zakana.
kantala. A vi doli? Sjećaš li se našeg žala? Di sam tebi zakantala. Idemo samo vi, šota voće. A šta? Sad je ponedeljak, negde pridveće oko pola sedam, momci još malo spavaju, malo se odmaraju. Rekao, ja ću malo da snimam. Evo, to ti je to, pola sedam, ponedeljak. Još jako sunce, pa ne mogu da vidim da li dobro snimam ili ne, samo snimam. Prva mi je gospe moja, druga mi je ljubav tvoja, a treća je bila bolja. Prva mi je gospe moja, druga mi je ljubav vaša, Dalmatinka, Dalmatinka. Dobro večer, Beograd. Dobro večer, Beograđani. Dobro večer, lipe Beograđanke. Vi ne znate šta ste mi napravili večeras. Moje srce je veće od ove arene. Ako je to moguće. Vi znate da ja dolazim iz Splita. Ali sam u duši jedna obična mala. Djevojka sa sela, noga mi je bosa, rumeno mi lice, umila ga rosa. Jednog jutra krenula sam u veliki svijet, skupila sam svoje snove i u duši cvijet. Na stanici čekali su prvi, drugi rođaci, sivo nebo, tuđi koraci. Vidjela sam svjetla grada i dobro i zlo, svi su kao prijatelji, al hvala im za to. Ja sam neka druga vrsta, ja bi iskreno, u meni je srce ostalo.